Mông anai kâo đŏk brơi ƀing ta črăn phŭn ƀing ta kiăng hrăm yăm guah anai. Hră Mathiơ črăn 7, črăn 24 truh kơ 25. Tui anŭn, hlơi pô hmư̆ tơlơi kâo pơhiăp laih anŭn gưt tui, ñu anŭn jing kar hăng sa čô mơnuih kơhnâo pơdơ̆ng sang ñu ƀơi boh pơtâo. Wơ̆t dah hmâo hơjan, ia lip laih anŭn angĭn rơbŭ kơtang thut ngă kơ sang anŭn, samơ̆ sang anŭn ƀu rơbuh hĭ ôh, yua kơ arăng pơdơ̆ng laih ñu ƀơi boh pơtâo. Sang rem ta dŏ ber. Blung hlâo kâo pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ, bơni hơơč Ơi Adai ƀing ta, laih anŭn kơkuh kơ abih bang ƀing ta. Ta bơni Ơi Adai hmâo pha brơi tơlơi mơyun hiam kơ kâo laih rĭm čô ƀing ta yăm guah anai. Hrŏm hơbĭt ƀing ta kiăng kơ kơkuh pơpŭ Ơi Adai ƀing ta. Ƀing ta hmâo hmư̆ laih kâo hmâo đŏk găn brơi ƀing ta sa črăn boh pơhiăp. Sĭt anai jing boh pơhiăp ƀu hmâo hling hlang hăng ƀing ta ôh. Ƀing ta juăt hmư̆ lu ƀing ding kơna Ơi Adai pơtô pơblang. Wơ̆t dah tui anŭn, kâo kiăng kơ pơhơdơr glaĭ ƀing ta sa pơdơ̆ng kơ boh pơhiăp Ơi Adai anai. Ơ phung sang Ơi Adai, kâo khăp biă mă sa arăng iâu câu chuyện. Kâo hmâo čih glaĭ. Ƀing ta thâo, rơnŭk nim amăng čar Việt Nam ƀing ta, arăng pơanăn brơi kơ sa bruă, kơ pô hlơi bruă ngă, ñu ngă bruă ngă anŭn. Năng ai ƀing ta juăt hmư̆ laih kơ anăn anai. Arăng iâu anăn anŭn jing ñu laĭ Tây Đoan. Arăng pơanăn brơi kơ sa čô mơnuih, pô anŭn ñu chuyên arăng iâu kiểm soát ia tơpai. Ñu kiểm soát kơ hŏt arăng djŭp hiam ƀôdah ƀu hiam. Pô anai yơh ñu dưi thâo krăn. Samơ̆ kiăng kơ dưi hmâo kơ bruă ngă anai ñu ƀu amuñ ôh. Ƀing mơnuih arăng ruah kiăng kơ dưi ngă bruă ngă anai jing čar tuai. Khŏm ruah čar Prăng. Ñu khŏm găn kơ tơlơi pơlong. Pơlong čih hră mơar hăng pơlong hiăp amăng tơlơi hiăp Việt Nam ƀing ta. Pô či djru kơ tơlơi pơlong anai, ñu anŭn lĕ khŏm ngă prŏng amăng anih anŭn mơ̆. Anŭn yơh hmâo sa hrơi, sa čô ñu anai čar Prăng, ñu kiaŏ nao kơ sang anŏ ñu, nao bưp kơ pô djru tơlơi pơlong anai. Kiăng kơ tơña bla năng tơlơi pơlong ñu hiư̆m pă, ngă hiư̆m pă, ñu lĕ dưi thi đậu. Năng ai anai jing sa hình thức ñu hối lộ. Pô sang anai tơña kơ pô djru kơ tơlơi pơlong anai. Ñu laĭ ih ngă hiư̆m pă kiăng kơ sang anŏ kâo dưi thi găn, dưi hĭ kơ tơlơi thi ñu anŭn. Pô anai laĭ glaĭ: Ih ră thâo brơi kơ pô sang ih anŭn. Kơnơ̆ng ñu gưt tui tơlơi kâo pơhiăp đôč. Ƀơi mông pă ñu mŭt nao amăng phòng thi ñu, tơlơi hơget kâo tơña, ih ră nao pô sang ih anŭn, ñu hiăp glaĭ kơ tơlơi tơña kâo anŭn, ñu dưi đậu. Tui anŭn yơh truh kơ hrơi ñu pơlong. Hmâo lu ƀing mơnuih ñu mŭt nao amăng phòng thi anŭn, pơlong anŭn, ƀu dưi ôh. Yua kơ tơnap đơi. Samơ̆ truh kơ pô anai ñu mŭt amăng phòng thi. Pô djru kơ hơdră pơlong anŭn tơña ñu. Ñu sa tơña tui anai: Em gái của mẹ thì gọi là gì? Pô chánh chủ khảo anai, ñu tơña kơ pô tŭ mă tơlơi thi anai. Sa tơlơi tơña. Ñu laĭ: Em gái của mẹ thì gọi là gì? Kâo tơña ƀing ta. Ta trả lời hiư̆m pă wơ̆t? Thâo ƀĭ. Em gái của mẹ thì gọi là gì? Pô anai ñu hơdơr glaĭ. Yua kơ pô sang ñu tơña hlâo wơ̆t. Ñu laĭ ih khŏm laĭ glaĭ hrup hăng tơlơi kâo laĭ. Ƀing ta thâo ƀĭ ñu laĭ glaĭ hiư̆m pă? Ñu laĭ: Xin thưa, em gái của mẹ thì gọi là dì. Hlô anai. Dì chữ G hăng dì chữ Đ đôč, chữ Đ đôč. Em gái của mẹ thì gọi là gì? Anŭn jing tơlơi tơña. Samơ̆ pô anai laĭ glaĭ dơ̆ng: Em gái của mẹ thì gọi là dì. Pô anai dưi thi đậu hĭ. Đậu glông dơ̆ng arăng iâu. Anai jing tơlơi câu chuyện kâo khăp biă mă. Ta ƀuh mơ̆ng anai, tơlơi hơget yom? Ta ƀuh ƀing mơnuih anai ñu rơgơi biă mă. Kơnơ̆ng gưt tui, laĭ glaĭ kơ tui hăng boh hiăp pô tơña anŭn đôč, pô anai dưi đậu laih. Samơ̆ wơ̆t dah tơlơi ră ruai ñu hai, ñu rơgơi tui anŭn, anai jing boh hiăp ană mơnuih đôč. Samơ̆ kâo laĭ rĭm čô ƀing ta jing ding kơna Ơi Adai, jing ƀing ană bă Ơi Adai, jing ƀing mă bruă Ơi Adai. Ƀing ta kơnơ̆ng hiăp nao kơ boh hiăp Khua Yang ƀing ta. Yăm mơguah anai ƀing ta či pơhrăm hrŏm hơbĭt hăng akŏ ƀing ta hmâo ƀuh laih pơ anăp ƀing ta. Mơyun hiam kơ tơlơi ƀing ta gưt tui, ƀôdah ngă tui boh hiăp Khua Yang ƀing ta. Klâo mơta tơlơi ƀing ta kiăng kơ pơhrăm hrŏm hơbĭt. Sa čô mơnuih gưt tui, ngă tui boh hiăp Khua Yang, pô anŭn ƀu rơbuh, pô anŭn ƀu kơtơ̆ng, ƀu krăm, pô anŭn ƀu pơčah, ƀôdah ƀu pơphač. Yuan laĭ: Không sập, không ngập và không dập. Năng ai ñu boh hiăp ƀing ta lăng nao anŭn ƀing ta juăt hmư̆ lu laih. Samơ̆ năng ai ƀing ta hling hlang mơ̆n amăng klâo mơta anai: Không sập, không ngập và không dập. Anai jing klâo mơta ƀing ta kiăng hrăm yăm mơguah anai. Ta nao mrô sa. Ƀu rơbuh, ƀôdah ƀu glưh, gah mơi iâu lĕ ƀu glưh. Ngă tui, gưt tui boh hiăp Khua Yang anŭn jing sa bruă ngă yom pơphan hăng mơyun biă mă. Khua Yang Yêsu laĭ: Tui anŭn, hlơi pô hmư̆ tơlơi Kâo pơhiăp laih anŭn gưt tui, ñu anŭn jing kar hăng sa čô mơnuih kơhnâo pơdơ̆ng sang ñu ƀơi boh pơtâo. Hmư̆ hăng ngă tui, tơlơi hơdip ƀing ta ƀu či rơbuh ôh. Kâo kiăng ƀing ta lăng ƀuh mơ̆ng anai, tơdang ƀing ta đào sâu boh hiăp anai, amăng tơlơi hiăp Yuan ñu laĭ chữ xô động anai, angin rơbŭ thut kơtang anai. Tơdang boh hiăp nguyên văn ñu ră nao kơ sa čô mơnuih kơhnâo pơdơ̆ng sang ƀơi boh pơtâo. Wơ̆t dah angin rơbŭ kơthel thut yŭ hiư̆m pă, sang anŭn ƀu rơbuh ôh. Kơđai glaĭ, boh pơhiăp angin rơbŭ kơtang thut anai hiăp nao kơ sa boh sang mơnuih mlŭk anai. Ƀu djơ̆ lĕ angin thut kơtang ôh. Anŭn thut rơnang đôč, sang anŭn ăt glưh, sang anŭn ăt rơbuh. Kâo ƀuh dua boh hiăp anai ñu hai biă mă. Tơlơi hơdip ƀing ta anŭn jing sa boh sang hmâo ră amăng boh hiăp anai. Ƀing ta pơdơ̆ng sang ta ƀơi boh pơtâo djăp. Anŭn jing ƀing ta pơdơ̆ng tơlơi hơdip ƀing ta amăng boh hiăp Khua Yang. Amăng tơlơi đaŏ ƀing ta ƀơi Yang Yêsu ƀing ta. Hmư̆, ngă tui boh hiăp, tơlơi hơdip ƀing ta ƀu či rơbuh ôh. Ơ phung sang Ơi Adai, Rơnŭk ƀing ta hơdip anai jing rơnŭk hnal tuč. Hmâo hơjan lĕ, ia lip, angin bŭ thut kơtang. Laih anŭn lu tơlơi lông lăng pơkŏn pơkŏn dơ̆ng. Ñu kiăng kơ ngă rơbuh ƀing ta. Samơ̆ amăng abih bang ƀing ta, pô hlơi hmư̆ boh hiăp Khua Yang, ngă tui boh hiăp Khua Yang, pô anŭn ƀu hmâo rơbuh ôh. Wơ̆t glaĭ kơ boh hiăp Ơi Adai. Kâo kiăng ră glaĭ ƀing ta sa tơlơi ră ƀing ta juăt hmư̆ laih kơ tơlơi ră anai. Ƀing ta hơdơr mơ̆? Boh hiăp ră nao kơ tơlơi rơbuh. Abih bang leng rơbuh soh sel. Glưh abih bang. Samơ̆ dŏ sa boh sang ƀu glưh ôh. Ƀing ta hơdơr câu chuyện hơget ƀĭ? Ñu laĭ thành Yêrikô sụp đổ. Abih bang leng kơ glưh, leng kơ rơbuh soh sel. Glưh anŭn ƀu djơ̆ ôh yua kơ arăng tă, arăng plĕ boh bom. Ƀu djơ̆ ôh yua kơ blah ngă hăng phao. Kơnơ̆ng kơ tơlơi dưi Ơi Adai. Găn mơ̆ng ană plei pla Israel rơbat jum dar plei Yêrikô anŭn amăng tơjuh tal. Bức tường thành anŭn ñu glưh abih. Samơ̆ ƀing ta ƀuh hling hlang, hră boh hiăp Ơi Adai, amăng hră Yôsuê črăn 2, črăn 15 ƀă lĕ. Amăng tơnăng plei anŭn, hmâo sa boh sang. Lơi wah, sang H'Rahap. Tơnăng plei anŭn glưh abih, rơbuh abih, samơ̆ dŏ glaĭ sa boh sang H'Rahap. Klih yua hơget sang H'Rahap ƀu hmâo glưh? Yua kơ H'Rahap gưt tui boh hiăp Khua Yang. Rơnŭk ƀing ta hơdip anai, ta ƀuh ñu hmâo lu tơlơi pơpư̆, rĭm bip biă mă. Amăng câu chuyện Rahap anai, tơdang H'Rahap laĭ: Ô, kâo čă hrĕ ƀơi amăng phă kâo hmâo pơkŏn tŏ mơ̆n. Tui hăng pô kơiăng kơ Yôsuê pơtă brơi kơ H'Rahap hiư̆m pă? Ih khŏm čă hrĕ mriah amăng ƀơi, amăng phă ih, sang ih, hăng ƀing mơnuih amăng sang ih ƀu djai ôh. Tơdang H'Rahap pơmĭn: Ôh, năng ai ñu kâo čă hrĕ màu vàng tŏ mơ̆n, ƀôdah hrĕ màu pơkŏn tŏ mơ̆n, năng ai huai ôh. Tơlơi anŭn chứng tỏ H'Rahap ƀu gưt tui boh hiăp Khua Yang. Samơ̆ klih yua H'Rahap gưt tui, hmư̆ tui tơlơi pơtă anŭn, čă hrĕ amăng phă ñu màu mriah. Anŭn yơh sang ñu ƀu hmâo glưh. Tơdang H'Rahap ƀu ngă tui anŭn, năng ai sang ñu rơbuh mơtam yơh. Hrĕ mriah anŭn jing hmâo pơtŭ kơ drah Khua Yang Yêsu. Ƀing ta khŏm kơnang Khua Yang Yêsu ƀing ta. Wơ̆t kơ ƀing ta hơdip amăng rơnŭk ñu rŭng răng tơlơi pơpư̆ lŏm ta. Tơdang hmâo Khua Yang Yêsu gom wai ƀing ta, ƀing ta ƀu hmâo tơlơi hyưt huĭ kơ tơlơi hơget ôh. Tơlơi Pơrơtưh črăn 3, jơlan 26, ăt pơthâo kơ ƀing ta. Ñu či wai lăng tơkai ƀing ta klaih mơ̆ng čơđong dơ̆ng. Tơlơi Adoh Hơđăp mrô 119, jơlan 110 hăng jơlan 165. Sa boh hiăp mơyun biă mă: Hlơi pô khăp kơ tơlơi juăt Ih, či hmâo tơlơi rơnŭk rơnua hlom ƀom, ƀu hmâo tơlơi hơget ngă brơi ƀing gơñu tơnač rơbuh ôh. Ta bơni kơ Ơi Adai yom pơphan biă mă. Anŭn jing mrô sa ƀing ta ră nao. Ta nao kơ mrô tal dua. Ƀu krăm. Sa čô mơnuih hmư̆ hăng ngă tui boh hiăp Ơi Adai, tơlơi hơdip pô anŭn ƀu krăm ôh, ñu laĭ không bị ngập. Lŏn tơnah ƀing ta hơdip anai, tơlơi soh lar jai, tơlơi soh bă blai laih. Yang sat ră anai ñu hil, ñu tơgŭ kơtang biă mă yơh. Hmâo lu tơlơi glăk glai soh sat amăng gah rơngiao adih, kiăng kơ ngă krăm hĭ ƀing ta. Samơ̆ amăng abih bang ƀing ta hlơi hmư̆ hăng gưt tui boh hiăp, ƀing ta ƀu hmâo blung, ƀu hmâo krăm tui hăng tơlơi soh lŏn tơnah anai ôh. Ră nao kơ boh hiăp krăm anai, ƀing ta hơdơr nao kơ câu chuyện Nôê. Amăng hră Čơdơ̆ng Phŭn črăn 2, tơdang ƀing ta đŏk, amăng rơnŭk anŭn lĕ, ka ƀu hmâo ia lip, ka ƀu hmâo lŏn pơpư̆, ka ƀu hmâo tơlơi hơget ôh. Amăng rơnŭk ơi Nôê anŭn, Ơi Adai pơđar ơi Nôê kiăng kơ ngă sa boh kŏmpăn. Ƀing ta thâo krăn, mă mơ̆ng anih ơi Nôê ngă kŏmpăn anŭn jing čư̆ Ararat anŭn, kiăng kơ truh pơ jơlah ia, kiăng kơ trŭn hĭ sŏng anŭn, kŏmpăn anŭn, ƀu amuñ ôh. Arăng hmâo yap truh kơ 200 kilômet mơ̆, kiăng kơ kŏmpăn anŭn dưi djơ̆ ƀơi jơlah ia. Ƀing ta thâo krăn, kŏmpăn Ơi Adai kiăng kơ ơi Nôê ngă, yŏng ñu dôm pă, da ñu dôm pă, laih anŭn dơ̆ng ñu dôm pă. Ƀing ta hơdơr bĕ. Yŏng ñu tui hăng hră pơhiăp Ơi Adai laĭ 150 met. Anai chiều dài ñu. Da ñu, kiăng laĭ chiều rộng, 20 met. Dơ̆ng ñu, kiăng laĭ chiều cao, 15 met. Kŏmpăn Nôê dôm tơ̆ng wơh? Klâo tal. Kiăng rơđah ƀing ta lăng amăng Čơdơ̆ng Phŭn črăn 6, črăn 16. Tui hăng ƀing kiến trúc rơnŭk anai, gơñu laĭ, tơdang ƀu hmâo ôh tơlơi dưi Ơi Adai wai lăng, Ơi Adai dŏ hrŏm, kŏmpăn anŭn ƀu hmâo tồn tại sui ôh. Kŏmpăn anŭn ñu či glưh hĭ, ñu či pơčah hĭ. Yua kơ yŏng ñu glông đơi. Samơ̆ ngă hăng phŭn kơyâo đôč, kơtơr kơyâo đôč. Amăng anai ƀing ta ƀuh, ơi Nôê hmư̆ hăng gưt tui boh hiăp Ơi Adai. Abih bang Ơi Adai đar ñu, ơi Nôê ngă tui soh sel. Ơi Nôê ƀu hmâo thắc mắc kơ tơlơi hơget ôh. Ơi Nôê ƀu hmâo thắc mắc glaĭ kơ Ơi Adai: Ơ Ơi Adai, tơdang Ih ngă ia lip, brơi sang anŏ kâo đĭ nao pơ čư̆ adih huai tah. Ih pơkiaŏ ană ƀing hlô mơnơ̆ng đĭ hrŏm hơbĭt kâo pơ čư̆ adih huai tah. Ngă kông hơget sang anŏ gơmơi kiăng kơ ngă kơ bruă hrup Ih hmâo đar anŭn. Đĭ pơ čư̆ glông hloh abih bang huai tah năng ai ñu. Ơi Nôê ƀu hmâo hiăp glaĭ Ơi Adai tui anŭn ôh. Hơget Ơi Adai đar, ơi Nôê gưt hmư̆ hăng ngă tui. Anŭn yơh, amăng hră Čơdơ̆ng Phŭn črăn 6, črăn 22 hmâo laĭ tui anai: Nôê ngă abih bang bruă djơ̆ tui hăng tơlơi Ơi Adai hmâo pơtă laih kơ ñu. Ƀing ta thâo krăn 40 hrơi, 40 mlam hơjan lê̆, ia lip glăk glai, angĭn bŭ kơtang amăng 40 mlam anŭn. Abih bang krăm abih, abih bang leng kơ djai abih, samơ̆ kơnơ̆ng sang anŏ ơi Nôê hăng hlô mơnơ̆ng dŏ amăng kŏmpăn Nôê dưi dŏ hơdip. Ƀu hmâo tơlơi dưi pă ôh, kiăng kơ ngă krăm hĭ kŏmpăn Nôê. Yua kơ Nôê hmư̆ hăng ngă tui boh pơhiăp Ơi Adai. Bah amăng war apui, ƀu hmâo dưi ôh phung sang Ơi Adai, kiăng laĭ sang anŏ ơi Nôê amăng rơnŭk anŭn. Bơni kơ Ơi Adai, amăng abih bang pô hlơi hmư̆ hăng gưt ngă tui boh pơhiăp Ơi Adai, pô anŭn ƀu hmâo rơbuh, pô anŭn ƀu hmâo krăm. Anai jing tal dua. Ta nao kơ tal klâo, tơlơi ƀing ta kiăng hrăm yăm mơguah anai. Ƀu pơphač. Ƀu pơčah pơphač. Samơ̆ boh hiăp Yuan ñu phong phú biă mă. Ñu laĭ không bị dập nát. Luk črăn 20, črăn 18. Hlơi pô lĕ rơbuh ƀơi boh pơtâo anŭn, pô anŭn či pơčah prăk prai hĭ. Laih anŭn tơdah boh pơtâo anŭn lĕ djơ̆ ƀơi hlơi, boh pơtâo anŭn či glĭt phač hĭ pô anŭn. Laih anŭn amăng hră Mathiơ črăn 21, črăn 44 dơ̆ng. Boh hiăp anai ñu pơhiăp rơđah hloh. Hlơi pô rơbuh ƀơi ngŏ boh pơtâo anŭn, ñu či pơčah hĭ. Samơ̆ tơdah boh pơtâo anŭn lĕ ƀơi hlơi, boh pơtâo anŭn či pơphač hĭ pô anŭn. Anai jing boh hiăp ră nao kơ Khua Yang Yêsu trŭn rai tal sa. Amăng abih bang mơnuih, pô hlơi hmư̆ laih, samơ̆ ƀu ngă tui, hơngah lui Khua Yang Yêsu, soh glaĭ hăng Khua Yang Yêsu, pô anŭn hiư̆m pă, či tŭ tơlơi pơčah. Amăng abih bang pô hlơi hơngah lui anăn Khua Yang Yêsu, pô anŭn či tŭ tơlơi pơčah. Kiăng laĭ, pô anŭn hmâo hơngah lui tơlơi pơklaih kơ pô ñu laih. Khua Yang Yêsu trŭn rai tal dua, hrup hăng boh pơtâo trŭn rai lŏn tơnah anai. Abih bang pô hlơi dŏ amăng lŏn tơnah anai hmâo hmư̆ laih anăn Khua Yang Yêsu, samơ̆ ƀu mă tŭ, ƀu ngă tui, ƀu tŭ mă Khua Yang Yêsu ngă khua tơlơi hơdip ƀing mơnuih anŭn, boh pơtâo anŭn či glĭt čah hĭ, phač hĭ ƀing mơnuih hơngah lui anŭn. Daniel črăn 2, jơlan 35, 34 truh kơ 35, ƀing ta hmư̆ tui anai. Hlak anŭn hmâo sa boh boh pơtâo ƀu djơ̆ mơ̆ng tơngan ană mơnuih boh ôh. Klă ƀơi plă tơkai ngă hăng pơsơi, laih anŭn lŏn kraĭ rup trah anŭn ngă brơi ƀing gơñu pơčah hĭ prăk prai. Hlak anŭn pơsơi, lŏn kraĭ, kông, prăk laih anŭn mah leng kơ pơčah phač hĭ. Hrup hăng hơkam pơdai ƀơi anih prah pơdai amăng bơyan phang. Laih anŭn angĭn puh đŭng đuaĭ hĭ ƀu pioh glaĭ sa gru hơget hơget ôh. Samơ̆ boh pơtâo hmâo klă pơčah rup trah anŭn jing hĭ sa boh čư̆ prŏng bă tar ƀar lŏn tơnah. Anŭn jing hrơi Khua Yang Yêsu trŭn rai tal dua. Hrơi Khua Yang Yêsu trŭn rai, abih bang bruă ngă ƀơi lŏn tơnah anai, tơdang bruă ngă anŭn ƀu lŏm kơ Khua Yang Yêsu ôh, abih bang bruă ngă anŭn, gơnam tam anŭn či pơčah phač hĭ. Samơ̆ bruă hơget biă rai mơ̆ng Ơi Adai, ñu či dŏ glaĭ hlŏng lar. 2 Pêtrôs črăn 3 jơlan 10, ƀing ta hmư̆ tui anai. Samơ̆ hrơi Khua Yang či rai kar hăng sa čô mơnuih klĕ, hlak anŭn khul adai či rơngiă hĭ thĕng hăng adai kơtang. Khul mơnơ̆ng amăng adai či lik hĭ amăng apui. Lŏn tơnah wơ̆t abih bruă arăng ngă amăng anŭn apui či ƀơ̆ng abih. Amăng hră Tơlơi Pơrơđah hmâo pơthâo kơ ƀing ta sa bruă ñu krưp bip biă mă. Ƀing hlơi hơngah lui Khua Yang Yêsu, Ƀing hlơi soh glaĭ hăng Khua Yang Yêsu. Ƀing hlơi ƀu đaŏ kơ Khua Yang Yêsu amăng rơnŭk hnal tuč anŭn hiư̆m pă? Huĭ hyưt hăng grơp biêp biă mă. Kâo đŏk brơi ƀing ta amăng hră Tơlơi Pơrơđah črăn 6, črăn 16 truh kơ 17 tui anai. Amăng hrơi anŭn gơñu laĭ tui anai. Gơñu laĭ hăng čư̆ laih anŭn khul boh pơtâo tui anai: Lê̆ trŭn bĕ ƀơi gơmơi, laih anŭn pơdŏp gơmơi mơ̆ng ƀô̆ mơta Pô dŏ ber ƀơi grê pơtao, laih anŭn mơ̆ng tơlơi Ană Triu hil. Yua kơ hrơi ƀing gơñu hil kơtang truh laih, laih anŭn hlơi dưi dŏ dơ̆ng? Kâo đŏk črăn boh hiăp anai, kâo tơtư̆ nanao, huĭ nanao đôč. Ƀing mơnuih hiăp, ñu laĭ hiam hloh boh pơtâo glĭt, tit djai lĕ ƀing ta đôč. Ƀu khĭn bưp ƀô̆ mơta Khua Yang Yêsu ƀơi mông anŭn ôh. Yua kơ tơlơi Khua Yang Yêsu hil ñu grơp biêp biă mă. Anŭn yơh amăng mông găl ƀing ta dŏ hơdip anai, brơi ƀing ta hơdip ngă tui bĕ boh hiăp Ơi Adai. Ƀing ta hmâo mă tŭ laih anăn Khua Yang Yêsu, brơi ƀing ta khŏm mă tŭ sĭt amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Ơ phung sang Ơi Adai, boh hiăp Ơi Adai hmâo pha brơi kơ pô laih rĭm čô ƀing ta amăng yăm mơguah anai. Pô hlơi hmư̆ hăng ngă tui boh hiăp Khua Yang, pô anŭn či tŭ mă tơlơi mơyŭn. Pô anŭn tơlơi hơdip ñu hiư̆m pă? Ƀu hmâo rơbuh ôh. Pô anŭn ƀu krăm tui hăng tơlơi soh ană mơnuih lŏn tơnah anai ôh. Pô anŭn ƀu či tŭ mă boh pơtâo či glĭt phač lĕ ñu amăng sa hrơi tơdơi ôh. Hlâo ƀing ta čih, kâo kiăng kơ ră ƀing ta sa tơlơi ră tui anai. Hmâo sa čô anăn ñu Godfrey. Ñu jing trợ lý brơi kơ Tổng thống Johnson. Bruă ngă ñu hmâo lu gun găn biă mă yơh. Mơ̆ng yăm guah truh kơ klăm mơmŏt, ƀu hmâo mông pơdơi ôh. Hmâo sa hrơi, amăng drơi jăn ñu pơoi pơap, ñu laĭ hăng pô djru bruă amăng sang ñu. Ñu laĭ: Ơ neh, mông anai kâo kiăng kơ pơdơi ƀiă. Kâo pĭt ƀiă pluh dôm mơnit. Laih anŭn kâo tơgŭ kiăng kơ mă bruă kơ bruă ngă kâo dơ̆ng. Tơdang hlơi iâu rai kiăng kơ bưp kâo, brơi ih laĭ thâo gơñu, kâo ƀu hmâo tiếp gơñu, ƀu hmâo hiăp pĭt gơñu ôh hŏ. Ƀơi mông ñu pĭt ƀiă mơta, hmâo sa cuộc điện thoại iâu rai, kreng. Kâo kiăng bưp Godfrey. Pô djru bruă amăng sang Godfrey anai laĭ glaĭ. Ñu laĭ: Rơkâo ih pap ñai. Chủ kâo, ñu laĭ khua kâo, ñu laĭ drơi jăn ñu hmâo tơlơi pơoi ăp kiăng kơ pĭt ƀiă mông mơnit. Ih ƀu dưi bưp ñu mông anai ôh. Pô anŭn laĭ glaĭ: Kâo tổng thống ñu, ñu trợ lý kâo. Kâo kiăng bưp ñu ƀơi mông anai, mông anai mơtam yơh. Ih iâu ñu bĕ. Pô đah kơmơi anai laĭ glaĭ: Pap ñai, ih jing tổng thống amăng lŏn čar. Samơ̆ kâo ƀu gưt ih ôh. Kâo gưt tui chủ kâo hlak dŏ mă bruă, jing pô ih iâu anăn Godfrey anŭn. Amăng tơlơi ră ruai anai, ƀing ta ƀuh sa tơlơi hơget yom? Ơ phung sang Ơi Adai, chủ ƀing ta anŭn jing Khua Yang Yêsu. Ƀing ta kơnơ̆ng hmư̆ hăng gưt tui boh hiăp chủ ƀing ta đôč. Amăng lŏn tơnah ƀing ta hơdip anai, wơ̆t dah tổng thống, wơ̆t dah chủ tịch nước, wơ̆t dah pô hlơi hmâo tơlơi dưi abih bang, tơdang bruă ngă ñu ƀu djơ̆, ƀu găl kơ tơlơi pơhiăp Ơi Adai, ƀing ta ăt ƀu gưt kơ ñu ôh. Ƀing ta kơnơ̆ng gưt tui Chủ ƀing ta jing Khua Yang Yêsu. Khua Yang pô khăp ƀing ta. Ƀing ta hơngah lui abih bang tơlơi hơget ƀu djơ̆ tui tơlơi chủ ƀing ta kiăng. Anai jing tơlơi kâo kiăng kơ pơhrăm hrŏm hơbĭt kơ ƀing ta amăng yam mơguah anai. Čang rơmang amăng thŭn phrâo anai, hrup hăng akŏ phŭn ƀing ta, pioh Ơi Adai pơ anăp ƀing ta. Laih dơ̆ng akŏ tơlơi ƀing ta hrăm anai, sa tơlơi yôm phăn, mơyŭn brơi kơ pô hlơi hmư̆ hăng ngă tui, gưt tui boh hiăp Ơi Adai ƀing ta. Rơkâo Ơi Adai pha tơlơi mơyŭn brơi kơ sang Ơi Adai ƀing ta. Amen.